Hello, welcome back to my YouTube channel. Hai no hai te salam sok firo nong no ani ketal blogo te phung ka ham joto no tabo khingki ang phung ni mui songna bagi ready khlai pai kha chakmara bosok mui borok songnai buti kutu ku tongo te srap sa tokan ke khijane risinai chakmara mui bosok mui borok phungo chanai ta ani mui simuni pai kha abuni yagulo tabo khingke abuti songnai samsa tari oita bosano bochari mano hane mui chakmara bosok mui borok songka abuti hingke te tabo hingke thaipong busli yogoi tongo mojeng chana bagoi phungo hingke kisa mojeng rok nango phungo hingke mojeng thokbla tabo gani abutio samsata khichone rinai angamsuk songna ringya do amsuk to expert dia hebono ani je rongmani norok bai ang share khai tongo ta kisa misa haino mai bohok subungui chai mandro ronggo ta amono phunuk nakte ang norok no nong nai tongdi ta momo tam chai tong sane ha babu ye hila hare ka hare theng bosle khangna hare o theng bosle sokona phare Thepong bathai pomong bong sagani kalai mani bosle sokongnai kabuk thepong bosle kalai mani bosai tung thepong pomong kalai higeta mangana pundok sisai sibe ke baksa còn hai baba con trai tao tam sai chồng sao nè chocolate mà chắc hết toàn thuộc ra mà giải nhang không lollipop thuộc ra rồi nin mung ta masala Aidin hai Cici kaje Nini mung tama Nini mung tam sari bagu da Funo da kuku nyanya ne Funo kuku jongwa